Atu asegura kampaña no eleisaun la'o ho di'ak, pás no estabilidade, Comissão Nacional das Eleições, CNE, hamutuk ho lia-na'in husi munisípiu 12 ho RAEOA, realiza serimónia rituál no asina paktu eleisaun pasífiku ho kandidatu na'in 16. Nia rituál no asina paktu eleisaun pasífiku ho kandidatu na'in 16 ne'e hala'o iha salaun Laline Larigutu, CNE, segunda ne'e. Tuir Prezidente CNE, José Agostinho Belo katak, atividade ne'e hala'o oinsá atu asegura eleisaun la'o di'ak, pás no estabilidade. Enkontru sira ne'ebé husi komisáriu sira, hamutuk ho Prezidente CNE, ami halo iha munisípiu, veteranu sira, ho sosiedade tomak. Oinsá para asegura eleisaun ida bele la'o di'ak, eleisaun ida iha kredibilidade, eleisaun ida pás, estabilidade la'o. Nia esplika, Timor-Leste tuir Konstituisaun iha artigu 2, númeru 4, katak valores kulturais ne'ebé sai mós hanesan identidade timoroan hotu nian. Tanba Timor nia luta durante tinan 24, aleinde matenek ne'ebé iha, natureza mós apoiu tebes ba luta ida-ne'e. Atividade kultura ne'e mós atu fó biban ba kandidatu husi númeru 1 to'o 16, bele hala'o kampaña ho di'ak, la hetan susar, asidente iha períodu kampaña hodi hein rezultadu eleisaun. Serimónia ne'e hala'o iha salaun Laline Larigutu, tanba naran rua ne'e importante ba timoroan hotu. Guilhermina Franco, Donanciano Magalhães, STL News.